Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sewaktu-waktu idi bottingnge, allibinengengnge, mallibinengengnge, sewaktu-waktu makanlah sepiring berdua dengan istrimu. Sering-seringlah makan sepiring berdua dengan istri supaya hubungan kita langgeng. Yang kedua, makkeda Nabitta, sering-seringlah minum satu gelas berdua dengan istri. Nomor tellu, makkeda Nabitta, sewaktu-waktu mandiki di satu kamar mandi berdua dengan istri. Oh, biasa mungkin dia sipaddua lakketta satu kamar mandi. De'pa nengka, awe, sinakki umurutta na de'pa nengka. Tacoba-cobai matu. Iya pe masiriki, masiriki misalnya kokki kamar mandi na bolata, bisa kita di hotel, banyak hotel di, bisa juga di wisma dan lain-lain. Dan ini, Pak, sunnah Rasul, ini sunnah Nabi. Nabi mengatakan kalau ini kita pakai, insya Allah langgeng hubunganta dunia sampai akhirat. Bapak Ibu seluruh hadir. Sininna tama-tamana Puang Allah Ta'ala, tabe mega taneki arone. Engka na pabbura kaddo tisseng? Pabbura kaddo. De'pa gaga. Ini penting, Pak, karena banyak wanita yang melapor, Pak. Saya sudah sekeliling ke 9 tahun lebih banyak wanita yang melapor, "Pak Ustaz, nappai je 40 tahun lakkekku, ai, maderri madodonni." Makanya, Pak, kita pakai, insya Allah tidak akan terkena lemah syahwat sampai mati. Pekko carana, Aris? Okki tu diujunno i monro pabbura kaddo sala siddinna. Iya ko diujunnoki, ibissai jolo marupe. Pura ibissai marupe, ajjenneki, berwuduki. Iya ko majjenneki, aja tabissai ajeta, aja tabissai ajeta, paccappureppi. Ibolo ketellu, ibolo ketellu, ibolo ketellu, dan sekujur tubuh. Selama dioki, Pak Aris, selama dioki, aja takkai ajeta pole ri lantai. Jangan angkat kaki. Iyapa matu takkai narekko selesaiki dio, baru kita cuci. Kapan engka arone, iya diujunnui napake, tidak akan ada laki-laki yang terkena lemah syahwat sampai mati. Dan ini penting, Pak. Selanjutnya, Bapak Ibu seluruh yang hadir. Tudang-tudang aro denre lattuku, takko tuju mate ha botting makkunraie, Nur Fatmah, di. Utuju mate botting makkunraie, utuju mate mi de utangngai. Lalang atikku bae, upa paga Aris, lolongengngi botting makkunraie we. Maka mana cantik ladde wita. Waseng ko mi bawang India siba Korea mega tau cantik, ternyata pada okko Pare-Pare mega mato. Kallolo garetta silolongeng anak dara cantik, pada muita pasanganna Keng sibawa Maudi. Yarega Laboi siba Irepa. Noppat ma, pakessingi lale bateta madai lakketta. Nasaba magai, iya ko wita-wita garettana botting aronewe, pakessingi batemu madai lakkemu ndi. Nasaba ko wita-wita garettana botting aronewe, dena dua tellumi anak dara pura nabote wettunna kallolo. Iya toi makkeda, makanya jaga empat. Yang pertama, pelihara kepalanya supaya tetap tenang. Yang kedua, pelihara hatinya supaya tetap senang. Ketiga, pelihara perutnya supaya tetap kenyang. Dan yang keempat, pelihara di bawah perutnya supaya tetap tegang. Nah, insya Allah berkah itu, Di, nasihat terus, Di, lakketta. Keuangan dalam keluarga istri yang pegang. Pak Aris, poletta alengngi beneta nalena matroi. Alengngi beneta nalena matroi. Nasaba jama-jamanna tuppa makkunrai bendahara. Apa maderri to iya karone, manengka alena mana memisseng isa'na kulkas e, isa'na pabbaressangnge, isa'na logoe. Tania jama-jamatta, lakkai itu alengngi beneta nalena matroi. Tapi engka to mai ni, ele di nalena matroi. Manengka mana mali wajaju lima lemari. Iya kasi lakkainna eppa bawang, onro toni engka lakkai, iya mato jasa'na napake kawing, iya mato jasa'na napake pakawing anakna, onro ittana ro jasa'e. Tapi parellu metto tu, Pak, iko riolo makkunrai. Magi, Pak, idi okko kampotta, iya ko meke lo mendaftar haji, nappai siddi tau natuju, niga tau yolo daftar, Bu? Niga tau yolo daftar, Pak? Pasti benewe. Makanya muliakanlah istrimu. Meka pagguruki pabbura malolo pulana. Engka tu turi ipigau supaya malolo pulana ki natangnga tau ya. Pekko carana, Ris, ko puraki berhubungan pertama, meki lanjut hubungan kedua, aja jolo talanjut sebelum alaki wai kaca, alaki wai sikaca, nappa iyaro wai sikaca tabacangi inna a'toinakal kautsar akkatellu. Karena Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Nappa tabaca salawa akkapitu. Napatinu sipadduaki beneta arwe sikaca. Barakka itu di, insya Allah tuli mappalu-pulana kita tangnga tauwe. Tapi ini, Bu, berlaku untuk pengantin baru. Pengantin baru, untuk pengantin macoa aja tapake. De tu malolo pulana, matoa pulana mi misa. Bapak Ibu sekalian hadir. Aris, engka tu rahasiana ku tarimeki pada botting barue. Pekko carana? Engka tu rahasiana ku tarimeki pada botting barue. Pekko carana? Pacoddo-coddoi benemu ko elei. Palecei ko aruengi. Matu tu ko wenni, marre-marre tu batena makkaddoa. Ya ko de matappa coba-coba mui. Pacoddo-coddoi ko elei, arue palecei. Iya ko wenni marre-marre tu batena makkaddoa. Ko de matappa coba-coba mui. Tapi siseng moki di. Iya, tapi aja ta coba-coba ko de patasisseng. Mesa coddo terru amai. Ya, Bapak Ibu sekalian.